Rchaknai rao pho nang ou de, keha si. Rchakmai khe ham ou, keha si. Rchakmai khe ham ou. Rchakmai khe, phai di. Phai di. Joto no Raja ni Khupo channel nai tongnai rao no. Tini yo bo ro khe chung lamtho thungmo tini abo no chung tma ni boi ni kla rao thung ye sa ya, abo no sai sai khe si yo panda bo chang chini ata tong ou, bini chini yo chung sai sai khe si yo no panda wo chung khnalai ja na. Ata tini yo rang ro le kma ni bo ye kla bai boi bai khe thung ye salai ni nang ye abo no sa ye khnalai ja na. Acha, khakchang khe poila wo Rajaha ni Khupo ni channel no, bari khe aini bektigoto torof theke tre chini Rusung Groma Mthoh ni torof theke bari khakchangma yaphai ou. Hing khe main khe tini yo chung ro wo broi bai kla bai bura bai chrai bai khe thunglaimo ni bisoi no, songkhipto bsing yo no clear khe nai. Kau khe ar se tini yo chung thunglaimo khe taklai chini Amung Songrongma ni puja ha sob somoi protik bosor wo no, Bhadra maso Amabaisya dino ong ou. Hing khe taklai bai khe chini ba 24 bosor ka, 24 tomo. Taklai 24 tomo raijo bhittik Songrongma puja wo khe chung tini ya ba taklai ya, tang chini chung chini demand tong ba dopha dabi bsing yo, chini dabi tong ou, Bru Songrongma Amung ni mmung wo, ba Amung Songrongma ni mmung wo chini demand tong ou, abo demand no khe kma chung, sorkari babe swikriti ba holiday suti din be ma. Abo saimo no tui ye taklai khe Chief Minister chini Tripura ni, Professor Doctor Manik Saha bung sakhlai khe ghosona khe khna already ong nai. Buskang chi khe chung pa office bibhinno doptor no pa bondo tongnai. Abo ni baoh ye chung tini yo khe chini Chief Minister no Thanksgiving rally ba bung no dhonnobad yaphaih nai rally khe ye. Abo hing ye chung ro wo chini Bru Songrongma Mthoh ni branch organization chaita tong ou, Bru Juai Mthoh, Bru Broi Mthoh, Bru Kormochari Mthoh, Bru Chudri Mthoh. Chaita saka songothon tui ye no tini yo chung ro gathering khelai tong ou chini Amung Songrongma ni ground no. Bo chung ground khelai nai. Plus chung ro msalai khe bono no khe chini Tripura sorkar ebong chini bromnang Professor Doctor Manik Saha Chief Minister chung no chung khakchang ye ma tongha tei bung no bo yaphaihmo dei bo khusi onglai ye no tini msalai broi bai, broi mthoh bai, Juai mthoh bai, tei kormochari, tei Chudri Porishod ba Chudri Mthoh khe chung msa lai jam sa. Khakchang akhe srai khe kheno khnamai khna, ja tani khe dei yo ta pai ta wo bini sasni ni chung khnalai ye. Nini sasni ni. Acha, hing khe aini snimung khe are, aini mung khe Bailoram Reang, aini para khe Omorpur, Kaskau Bazar ba Purnodoi para wo. Khe aini ro Bru Songrongma Mthoh wo aini daityo tongma khe are Central Committee ni Juai Mthoh ni Chief Organizing Secretary. Rchaknai rao pho nang ou de, keha si. Rchakmai khe ham ou, keha si.